Good morning, Cheska. You say good morning to Lola, ya. Good morning, Lola. Kagigising ko lang. Kagigising ko lang, Lola. Sige akong smile. Kanina. Ipakita mo yung smile mo kay Lola. Pakita mo yung smile. Smile! Lola. Cheska. Cheska. Pakita mo yung smile mo kay Lola. Cheska. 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 Oh, Lola. Ganda ng tulog ko. Ang ganda ng tulog ko, Lola. Kaya ako smile lang, smile. Pakita mo yung smile mo. Oh, tawanan mo na lang si Lola. Tawanan mo. Cheska. Lola, smile. Mo, Lola. Miss you. Lola. Yung si Kuya, oh. Tulog pa si Kuya. Kuyang masipag mag-aral. Laging perfect sa artwork. Salamat, Cheska. Cheska, smile kay Lola. Lala, smile. Lola, smile. Tawanan mo si Lola. Tawanan mo. Bye-bye. Sabi mo, bye-bye, Lola.